Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Telah mensyairkan akan daku Syekh Sadiduddin Asy-Syarairaji bagi Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, yang artinya bermula bersungguh-sungguh itu mendekatkan sesuatu yang jauh. Jadi bila orang tuh sungguh-sungguh bujur-bujur nang jauh tuh pacang menjadi parah, nang asa kada mungkin tuh bisa terjadi gitu dah. Nang orang katurunan kada alim bujur-bujur untuk ilmu mau tok alim tuh. Nah ini nang jauh nih, jauh harapannya. Kita keturunan kita kan ada nang alimnya, apalagi abah ikam tuh paling hayam ini tuh. Mama ikam paling sandal, ikam pang paling apa, paling sepatu. Nah berita kan keturunan kayak itu. Jauh benar ikam yang mengaji harus jadi tuan guru. Ini telepon mama ikam, abah ikam keturunan. Nah, tapi emang orang bujur-bujur pacangan dapatnya aja. Banyak sudah contoh, banyak sudah inya bujur-bujur menuntut ilmu, mengaji, menghafal Al-Quran, kuitannya kada hafal, kan duanya pada tuannya kada hafal Quran, inya nak hafal, inya bujur-bujur. Abahnya kada alim, mamanya masukkan ke ilmu, inya menuntut ilmu, bujur-bujur, alim itu tah. Nusi kuitannya tuan guru, wali, anaknya kada menuntut ilmu, kada dapat juga. Nah ini jadi nang sesuatu nang jauh itu asa orang bujur-bujur aja sungguh-sungguh pacangannya dapati enak dan membuka pintu yang terkunci. Dan yang lebih berhak makhluk Allah Ta'ala susah ialah seseorang yang mempunyai himah, yang diuji ia dengan kehidupan yang sempit. Kebanyakannya nang orang nang sungguh-sungguh itu orangnya kebanyakan miskin. Menuntut ilmu kebanyakannya orang nang bujur-bujur tuh nang susah. Ada orang sugih, letih ha. Nang sugihnya nak berlebihan aja, cuma dikirimi duit berpuya-puya. Apalagi sapulang banyak kamar tapura, rumah datang kiriman seminggu habis, berpuya-puya ingat. Ini jarang ada orang nang sugih mangkat ilmu bujur-bujur tuh jarang. Orang ke-10 paling dia seikong kedua aja tak. Ayo orang ke-10 dia seikong kedua atau malah kada dia seikong-ikong. Nah kita nih bilang miskin, ibadah apa pakir aja nih. Menuntut ilmu bujur-bujur dapat aja juga. Dan setengah tanda atas qada dan hukum Allah. Ini sudah keputusan daripada Allah. Kebanyakannya banyak orang yang cerdas tapi susah, dan banyak orang yang bodoh tetapi senang penghidupan. Orang itu tuh pintar tapi biasanya orang tuh apa susah. Orang pintar biasanya pas susah nih tetap. Orang nang sugih benar biasanya apa jahil orangnya itu tetap. Nah, ini sudah keputusan Tuhan.
Sudah keputusan Tuhan ini nih. Lihat aja orang yang sugih lihat ya. Maka tapi berilmu kan ada tentang masalah ilmu agama, lihat aja dah. Sambahyang jangan asal sambahyang aja. Puasanya tidak asal puasanya aja dia. Nah penting gawe nya. Bujur kada bujur itu urusan budi nya. Orang kita mengharap supaya amal ibadah diterima, digawe, lawan orang di hati supaya timbulakan di dalam hati mudah-mudahan diterima oleh Tuhan. Ini orang sugih ini pak asa-asaan aja menggawe ibadah, yang penting gawe nya. Ya, asa-asaan ini apa? Siapa yang diberi rezeki akal tertegahlah daripada kaya. Orang yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala rezeki akal, pasti orangnya itu kada mau sugih. Kada mau sugih. Rezeki akal tuh ya ilmu. Dua hal tersebut tidak bisa terkumpul. Aghliyah itu artinya kebiasaannya. Bila orangnya tuh sugih, pasti orang tuh kada alim. Bila orangnya alim, kebanyakannya kada sugih. Nah ini nih. Tapi lagi berusaha kumpul nih. Alim susugihnya. Kenapa? Karena sidin mengamalkan ke ilmu. Ini bila orang alim berilmu tuh harta tuh menyasahi anu saurang. Dunia menyasahi. Tapi syaratnya orang tuh alim, makanya alim menyasahi dunia anu saurang. Ada kita kenapa? Kita nang menyasahi dunia. Lihat aja kita nang menyasahi dunia. Subuh-subuh sudah menureh tulak. Jam 3 sudah tulak menureh. Bulik jam 8. Jam 4 tulak menureh. Bulik jam 9 ada juga. Jam 5 tulak menureh. Bulik jam 6 ada juga. Jam tengah 6 tulak menureh. Bulik jam 10 ada juga. Nah ini karena kita yang mengajar dunia. Baik dunia kamu mengajar kita atau kita kamu mengajar dunia. Amunya kawal nih. Dunia apa nggak mengajar kita. Tapi bilanya hendak ya Rasulullah. Bila orang tuh hendak tuh dunia mengajar, maka tuh harus pakai ilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi. Barang siapa menghendaki dunia, maka hendaklah ia dengan ilmu. Wa man aradal akhirah, barang siapa menghendaki akhirat, fa'alaihi bil ilmi, maka hendaklah ia dengan ilmu. Wa man aradahuma, barang siapa menghendaki keduanya, dunia dan akhirat, fa'alaihi bil ilmi, maka hendaklah ia dengan ilmu. Hendak dunia, hendak akhirat dikabulkan oleh Allah Ta'ala, sugih dunia akhirat, tapi dengan syarat berilmu. Makanya lihat ini rusak kumpul. Ayo dua-duanya sugih dunia akhirat. Lawan apa sih dia sebabnya? Lawan ilmu. Nah ini hendak ini nih. Dan disairkan bagi lainnya, ada juga yang lain mensairakan nih. Berangan-angan engkau bahwa engkau menjadi seseorang yang fikih, yang membahas dengan tiada susah payah. Itu berarti kamu gila. Orang nih hendak menuntut ilmu tentang masalah ilmu fikih, lawan pulang hendak supaya ahli fikih. Sekalinya apa? Kada mau bersusah-susah menuntut ilmu. Kada mau sakit menuntut ilmu. Bila orang menuntut ilmu, hendak mendapat ilmu fikih, ahlinya tuh harus sakit. Makanya mahafal, zubat tuh dihafalnya. Ayo, hendak supaya ahli ilmu tasawuf, buan kaidah-kaidah dihafalnya.
Hendak tentang masalah ilmu hadis ahlinya harus dia paling susah kalian tetap. Anak orang tuh supaya hafal Quran dihafalinya tepangsar itu mah hafali gitu kan. Anak menjadi ahli tauhid paham makanya nonton bujur makanya. Ini hendak mendapat ilmu supaya ahlinya, fikih supaya ahlinya, tasawuf supaya ahlinya, tauhid supaya ahlinya, ilmu sorok supaya ahlinya, ilmu nahwu supaya orang ahlinya, ilmu balagah supaya ahlinya, ilmu mantik supaya orang supaya jadi ahlinya. Tapi kada mau susah, kada mau mahapali, kada mau jadi nang itu nato orang gila nang kayak itu. Anak jadi tuan guru tapi kada mau nuntut ilmu, pikiran kada normal ini. Anak supaya orang tuh nyaman di akhirat tapi kada mau beramal di dunia. Ini pikiran gila dia nih. Inya kita hidup di dalam dunia ini bagaikan orang bertanam benih peribahasanya. Iya kita dalam dunia ini beramal kayak di akhirat panennya kayak. Semakin banyak kita bertanam di dalam dunia, artinya semakin banyak kita beramal hidup di dalam dunia, di akhirat banyak juga panennya kayak nanti putih. Tapi bilanya sedikit juga. Mangan-angan deh, anak supaya paham fikih, saya kada mau mempelajari tentang masa ilmu fikih nang pindah bujur-bujur, kada mau ahlinya nih tuh, kada mau menghafal tentang kaidah fikih, kada mau jadi nih tuh. Bermula orang yang gila itu bermacam-macam kelakuan. Orang yang gila tuh tingkah lakunya tuh macam-macam. Macam-macam nih tuh. Awas artinya hati-hati. Dan mencari harta pun tidak akan berhasil tanpa kerja keras. Nah, orang berusaha kada mau orang tuh berhasil amun kada bersusah payah makanya. Bersusah payah. Siang malam banting tulang. Anak bahuma banyak hasilnya nang labi sakuyanan. Cangkal itu orangnya ke hutan makanya siang malam hidup di hutan aja. Karena orang bang di hutan aja. Maghrib sudah di hutan aja, bagaimana di hutan menunggu ya supaya jangan diambil orang. Bujur juga nih tapi di ketahui waktu nih tuh. Panurihan 10 hektar. Ayo kada gampang-gampang. Seharian semalaman tuh dong. Jadi hidup-hidup di panurihan aja. Warik aja kawan ini lagi. Semakin orang tuh kerja keras, semakin orang tuh berhasil menuntut tentang masalah dunia. Nah ini kuncinya sudah nih. Siapa hendak orang tuh hendak banyak harta, harus kerja keras di dalam dunia. Siapa orang tuh hendak supaya mendapat ilmu, harus kerja keras menuntut ilmu. Siapa orang tuh hendak mendapat nyaman di akhirat, kerja keras hidup di dalam dunia, banyak beramal. Nah, itu sudah kuncinya itu tergantung masing-masing aja lagi. Dan tahan menghadapi penderitaan. Nah, ini harus tahan makanya kalau orang kerja keras, ayo lapar kelaparan, haus kehausan, panas kepanasan, paluh melapa nih titik sampai kaburit, ayo marangai beres marangai kapaluh kalau kan titik sampai tak kaburit paluh, ayo dapat duit seharianan yang mulai bisukan setengah hari yang mulai bisukan sampai jam 11 marangai diberi orang tuanya 100.000 umpamanya. Diunjuk anak dikirim makan anu diurangnya supaya anak sadar sekolah. Sekali anaknya berpuya-puya wah di pondok mah. Ini anak nang kurang bagus nih. Kuitan mau tak palu libui sampai kaburit. Asal inak burit. Anak memang mau ciakan di pondok enjoy aja mau berkuan malam nih tetap. Nah. Maka begitu pula mencari ilmu tidak akan berhasil tanpa kerja keras atau sangsara. Bila orang menuntut ilmu bila ia kada mau
besakit kademu berhasil. Montop ilmu anak nyaman aja kayak apa? Nah kayak orang bahari. Orang bahari makan iwak karing ha. Inya makan iwak hayam pada masa sekolah. Belum mau makan iwak karing mau ampih makan nyaman makannya di punduk kayak itu iwaknya. Kayak apa? Anak berhasil menonton. Kami dulu makanan tuh di punduk baru ada iwak. Habis nasa piring. Mbak banyak uyah nah. Habis sama makan sepiring. Wah ini kenakan surungnya banyak uyah nih tetap meluak parah. Anak juga iwak kentaki nih kisahnya. Iris tawang di ngano kakak gilapung. Nah di sana. Ayo dilihat pindah kayak kentaki nih tetap. Ayo pindahnya aja. Tapi rasanya pindah asa masin juga Ayo ada ini dulu kawan dulu nih kuitannya dulu menyerahkan kuitannya minta gaduhakan lagi dipamake ayo ujar mamanya nala anakku nih ingun naka bilang nana berdua kena udah masa mandinya lah ayo pun terus dia punya bilang apa kurang apa aja lupa deh aja jadi nyaman nukakan ayo aja sekalinya lu masak iwak karing gak mau makan aduh ya benar deh iwak karing gak mau makan datang mamanya membawakan iwak kintalo makan iwak kintalo membawakan iwak kayam makan iwak kayam tapi bila giliran seorang pas waktu makanan masakan iwak karing siapanya apa akan memakan nah ya benar entah kayak apa akal nih ya nanti dihiris talang tadi teh begitu dia orang dilepung sama kasih makanan iwak napa dahulu iwak kentaki bujur ayo kasih akun langsung siger mata imba diletinya orang nyari bangun goreng dileti kita kayak ayam iwak kentaki juga imba dimakan malu uang langsung ampih makan sekalinya apa desa berapa bulan ampih sekolah anak nyaman terus hidup ini kanakan deh bila anak mau munduk bila ada anak sakit kada mau kayak di orang itu tetap ditatahan nih ya orang sekolah tuh kada mau nyaman tahu lah orang sekolah tuh kada mau nyaman bila anak nyaman kada mau berhasil. Telah berkata Abu Thayyib, tiadalah melihat aku akan aib manusia akan sebagai aib seperti orang yang mampu berusaha tetapi tiada mau berusaha secara optimal. Ujar Abu Thayyib, yang paling aib daripada manusia yaitu orang itu kawah aja berusaha tapi nya kada mau berusaha. Utup nah kayak security aja utup nah ayo awak genal nah kayak adire pahumaan banyak aja panurihan ada aja sekali kenapa kada mau bahuma kada mau manuri awak genal ayo mana naik hadiahnya hidup anu siapa anu kuitan mati kuitan mahir betanai aja sekalinya napa tanai terus soalnya ujungannya napa jadi kebiasaan tanai mana naik terus padahal orangnya sigar padahal orangnya kawah aja peribahasanya orang tuh usaha tapi kada mau nih manusia paling aib ini sudah mengawani nah kayak sejenis nah kayak itu dipandang orang dengan pandangan aib. Nah, kekanakan nih menuntut ilmu mampu haji mahapal soalnya apa kada hapun mahapal aib juga nih tetap dan tiada boleh tidak bagi talabul ilmi jadi mau kada mau bagi orang menuntut ilmu daripada berjaga pada malam hari seperti perkataan syair dengan kadar kesusahan mendapatlah ia akan yang tinggi artinya mendapat ilmu kan orang bahari tuh menuntut ilmu itu mau kada mau tuh bangun di tengah malam ia mengerja sembahyang tengah malam tuh orang bahari wah ini muridnya umpamanya ya anggaplah 100
Sakalinya nang menahi kan beli bertiga aja. Ada kami lagi dahulu bilanya ada bangun pagatan teh kelambu dipaculi oleh kakawanan tadi kelambu dia ada bangun ayo pak saya kuruk-kuruk mata yuk bangun ya imbahnya bilanya ada bangun dicatatnya nah catatnya orang-orangnya kita nih nggak ada mau mundok bang ada mau lagi nih. Maka siapa yang menuntut akan ketinggian, berjagalah ia pada malam hari. Urang ini hendak supaya mendapat tinggi di sisi Allah martabatnya, tinggi martabat di sisi manusia. Hendaklah ia jaga pada waktu malam. Artinya bangun tengah malam. Tapi bangun itu bukan sekadar bangun aja, tapi beribadah. Sambahyang ka sakurang-kurangnya 2 rakaat sambahyang. Betul apakah lagi digewe? Sambahyang 2 rakaat. Nah, mami berkah sambahyang 2 rakaat tuh apakah lagi gerak umanya? Nah, ya umanya bangun nasi bangun. Di mata nasi bangun. Ini bila orang anak tinggi martabat bangun di tengah malam. Lihat ya nang orang ulama nang kenal bahari pasti orang tuh mengamalkan sembahyang tengah malam. Kebiasaannya itu tetap menuntut engkau akan kemuliaan tetapi tidur engkau pada malam hari. Kita nih hendak supaya tinggi mulia di sisi Allah tetapi tengah malam guring kada bangun kada diberi Tuhan. Jadi siapa orang tuh hendak supaya tinggi di sisi Allah, hendak mendapat kemuliaan di sisi Allah, tuh harus bangun di tengah malam lawan orang beribadah. Ibadahnya apa? Sambahyang sekurang-kurangnya 2 rakaat. Betul, ayo lagi guring lagi. Atau beamalian apakah lagi? Bila orang tuh hendak supaya mendengar suara kita diterima orang itu tengah malam membaca Al-Quran, benasihat diterima orang, lapang dada nih menerimanya dengan ikhlas. Nah orang itu gawiannya bangun di tengah malam lalu membaca Al-Quran. Ya itu tuh amaliyahnya tuh. Jadi bila seorang nih berucap apa-apa diterima orang, ini nang baik tuan orang nang petugas nangguan presiden, gubernur, bupati ini mau ke rumah semua makan itu nih makannya. Ini baru berucap kan dipahawai orang. Menyelamlah bagi siapa yang ingin mencari emas permata pada laut yang dalam. Jadi bila orang tuh hendak mencari emas permata mau kada mau harus menyelam di tengah laut. Sama peribahasannya bila orang tuh hendak supaya tinggi derajatnya di sisi Allah, supaya mulianya di sisi Tuhan, maka hendaklah ia bangun di malam hari mengerjakan ibadah. Ini hendak dapat emas permata, kalau mau menyalam di dalam laut kan dapat. Bermula ketinggian martabat itu dengan sungguh-sungguh yang sempurna. Dan kemuliaan seseorang itu pada berjaga malam. Jadi orang tuh bisa mulia di sisi Allah karena inya di tengah malam bangun. Meninggalkan oleh aku akan tidur pada waktu malam. Nah ini nih ujar si Abu Thaib bahwasanya aku meninggalkan tidur malam. Kebanyakannya aku mengerjakan ibadah di waktu malam itu mengerjakan sembahyang. Nah kita ini banyak guring, banyak kadanya ke tengah malam. Dia masing-masing dia banyak guringnya, banyak kadanya kan, banyak guring. Nah, jadi binian kah lakian kah bilanya hendak mulia di sisi Tuhan, gawi tengah malam sembahyang sekurang-kurangnya 2 rakaat. Betul apakah lagi dibaca? Hendak Quran silahkan, hendak sholawat silahkan, hendak zikir silahkan. Kada sudah banyak 100 dia. Zikir 100, sholawat 100, istighfar 100. Nah, Quran kurang 2 helai. Nah, itu jen tiap malam digawe. Kawak juga kan, ada kawak leh.
Ya mun hapi tahan aja malaman, tapi mengikuti Quran kali tahan. Mengikuti hapi tahan aja mau puas duduk berebah, puas berebah penting harap, puas penting harap pulang malam berdiri pulang. Ayo ada kita apa mengikuti Quran, puas umpamanya berduduk tapi tutup Quran. Allah lipat urusan dunia. Ya benar sudah nih. Karena supaya mendapat keridaan oleh engkau. Jadi Abu Thaib ini bangun di tengah malam niatnya supaya mendapat keridaan Allah. Dan orang niatnya tuh, niatnya orang bangun di tengah malam hendak mendapat keridaan Allah. Ada kita bangun di tengah malam niatnya hendak apa? Anak sambahyang dia tapi banyak benar pipin niatnya. Nah, orang sebutin ini tandanya orang ikhlas bangun di tengah malam supaya mendapat keridaan Tuhan. Ada ini bangun di tengah malam apakah niatnya nih? Hai yang memerintah segala alam, dan siapa yang menuntut kemuliaan dengan tiada kesusahan, maka menghilangkanlah ia akan umurnya pada menuntut kemuliaannya. Nah, urang nih hendak supaya mendapat mulia, tapi kadang mau sakit, kadang mau susah, maka menghilangkanlah ia akan umurnya pada menuntut kemuliaan. Artinya sia-sia itu umur tuh banyak terbuang umur. Beri taufik akan daku ya Rabbi kepada menuntut ilmu pengetahuan. Orang bahari tetap aja memohon sama Tuhan supaya mendapat taufik. Padahal orangnya nanti kuat benar ibadah di sisi Allah mulia, tatap anak minta taufik. Ayo, ada kita hanya di dalam berbulan sudah kada ada ingat lagi meminta Tuhan supaya dapat taufik hidayah, kada ingat lagi. Dan sampaikan akan daku kepada penghabisan tempat yang tinggi. Artinya tuntunan itu tak. Dikata ulama. Ini ada ulama berucap, ambil olehmu malam itu tunggangan yang engkau dapat sampai diingininya kepada cita-cita. Maksudnya malam itu kita umpamakan sebagai tunggangan kita yang dengan dialah kita sampai kepada maksud kita. Bangun tengah malam atau menggawi ibadah tuh itu bagaikan tunggangan. Peribahasa kita tuh hendak pulang ke banjir, amun kade pakai alat kendaraan mau sampai lah ke banjir. Anak ke banjir tapi kade bermotor, anak ke banjir tapi kade pakai kendaraan, anak ke banjir tapi kade bisa pindah. Maulah sampai maksud tujuannya lah ke banjir. Kade mau. Hendak supaya mulia di sisi Allah, tapi napa kadang mau bangun di tengah malam. Anak supaya maksud tujuannya tercapai, hajatnya tercapai. Napa nang dikehendakinya dikabulkan oleh Allah Ta'ala, tapi kadang mau di bangun tengah malam, kadang mau sampai maksud tujuannya. Artinya napa nang dikehendakinya kadang dikabulkan oleh Tuhan. Tak bangun tengah malam ini tugas orang yang menuntut ilmu. Qala al-musannifu berkata oleh musannif, nih pengarang kitab ada berucap, dan sesungguhnya telah muwafaqah, artinya sepakat atau sesuai, bagiku nazam itu susunan seperti ini. Dan barang siapa berkehendak bahwa mendapat ia akan maksudnya sekalian. Jadi orang tuh hendak supaya hajatnya tak abul beretaan, maka ambillah akan malamnya untuk mendapatinya tunggangan. Artinya apa? Bangun di tengah malam, gawe ibadah di tengah malam. Itu maksudnya itu dah. Sedikitkan olehmu akan makanan supaya jangan mengantuk. Jadi makan tuh jangan terlalu banyak sebelum guring itu dah. Gini mah digepiring makan, jadi pas dia sampai subuhnya bangun.
Ini kuncinya bila orang tuh hendak supaya jangan guring, supaya jangan mengantuk, menuntut ilmu di tengah malam, bisa nih malam mulnya. Jadi itu parut tuh harus kosong dahulu, tapi jangan kosong benar pamah kayaknya. Artinya apa? Artinya parut itu jangan sampai kanyang dahulu. Nang sadang itu kanyang kada lapar kada. Kanyang kada lapar kada apa juga? Nah, pikirkan seorang. Kanyang kada lapar kada, disambat kanyang iya kada, disambat lapar iya kada. Jadi sadang-sadang aja. Nah, menuntut ilmu parut nang kayak itu, insya Allah kada mau tangguingan, insya Allah kada mau mengantuk. Tapi bila inya kimariga, nah ya tuh hati-hati lagi. Kenapa yo mati mengantuk tuh? Kenapa matinya mengantuk? Selain daripada banyak makan tuh kenapa? Kelapahan deh mau juga. Tapi pun orang kelapahan asal bujur-bujur hendak menuntut deh secara pada mengantuk. Inya pas waktu kita duduk di situ syaitan berjalan. Nah berjalan. Jadi nampina patot, nampina dibubuhinya lawan pasir. Nah di kepala kan dengan pasir secara gaib. Ini artinya kita akan melihat pasirnya. Bila ini dibubuhi kepala kita lawan pasir oleh syaitan, ya mengantuk jadinya tuh lintok kepala. Nah ya udah tuh dibubuhinya lawan pasir sudah itu tuh. Di dalam kitab mana tuh ada tak lagi nah. Mana? Nah di kitab itu salikan kan di sini kan. Lihat lagi nah. Itu tuh bila orang mengantuk dia dibubuhinya oleh syaitan lawan pasir di kepala. Jadinya bareng dapatnya pasirnya lintok jadinya lagi. Sedikitkan oleh kamu akan makanan supaya jangan mengantuk. Nah, hai sahabatku, bawa sampai engkau kepada kesempurnaan. Bila buah nikah mujud nangsipun ujian musanibnya hendak mendapati supaya kesempurnaan, artinya supaya berhasil turuti apa yang ada sudah disampaikan di dalam kitab sini. Turuti apalagi pacaran dapat aja. Maka berkata ulama, barang siapa yang berjaga malam, artinya urangi bangun di tengah malam, maka sesungguhnya jadilah hatinya senang pada waktu siang. Nah bahagia harusnya siang di gawian amalan beribadah di tengah malam, maka siangnya kadang mau sakit hati nih gawiannya. Orang putus karena cinta bang ya malam beribadah insya Allah esok siangnya kadang ada betah asa sedih ya tumat menangis cuma kasihannya oleh kenapa mati menangis. Iya nanti ibu lagu apa lagu menangis tuh apa? Nah aku menangis ya lagu di Indosiar nonton itu tuh. Aku menangis ada lagi sebutinnya lagu juga. Lagu yang lebih suka isi lagu apa tuh? Nangku menangis dia menangis karena rindu. Nah itu lagu nang tahun berapa? Nang Anyar Jakawar ya nangku menangis itu tahun Jakawar. Tahu juga lagu itu sekalinya di Indosiar adanya lagu itu siapa kau nyanyi rusak kan tahu jadi rusak namanya. Hendak kalau supaya hati ini kada pusang di siang hari tengah malam mai bangun itu dah. Kada kawa tiap malam seminggu sekali, kada kawa seminggu sekali sebulan sekali, kada kawa sebulan sekali, nah 5 bulan sekali, kada kawa 5 bulan sekali setengah tahun sekali, kada kawa setengah tahun sekali setahun sekali, kada kawa setahun sekali seumur hidup sekali. Tandanya mengamalkan ilmu sekali barang seumur hidup. Tapi bilangnya seumur hidup kada ada sekali-kali jangan menyesal karena bilangnya mati. Nih ada juga kan belajar di sini sudah nih menggawi nih sekali barang digawi tandanya kamu nyakar ada tanda kenapa ada dapat kita nih
Tengah malam dia amunya kada guring bang, ya amunya kada guring. Orang menggawe tengah malam tuh guring kalau dulu aja. Amunya kada guring bang, pokoknya kada mengantuk. Saya pas jam 1 jam 2 langsung gawe sambil tuh boleh lah. Ayo amunya hendak daripada guring kita usia kita salajur kira pulang. Guring tak ada kan, paling gawe dulu. Tapi yang paling abdul dia guring pang dulu. Amunya nak guring usia kita salajur kena. Bangunnya jam 8, kali dia mau 4 jam 5 ada lagi. Baik gawe pada dulu ya Allah. Dan tiadalah boleh tidak bagi orang yang menuntut ilmu daripada membiasakan atas mengaji dan mengulang-ulangi pelajaran pada permulaan malam dan akhirnya malam. Nah, di orang yang menuntut ilmu tuh mau kada mau, yang paling bagusnya itu harus diulang-ulangi pelajaran siang atau malam nih, lakon malam nih ini nah lakon malam nih tontong sudah kaina bilanya anak kuring becai dulu. Nah habis itu pulang siang pulang becai, tidak pas malam Rabu Dudi aja becai, imbah datang ke sini becak nih tetap kan. Atau siangnya malam hari Selasa tuh ke kamarian habis asar tuh becak nih tetap sekali, kena datang ke sini becak masa kali 2 kali nih tetap. Tapi jarang terbaca oleh amun orang menuntut ilmu nang sejenis nang kayak ini aja, nang kayak di majelis taklim, nang kayak kita di sini. Nah, itu jarang terbaca, jarang berarti ada aja terbaca. Nah, tapi mun orang sekolah, belum pesantren, nah ini mau kada mau ini diulanginya bang, dibacainya terus nih. Karena bahwa waktu yang antara maghrib dan isya dan waktu sahur ialah waktu yang diberkati. Nah ini nih, bilanya hendak waktu nang beberkah itu antara maghrib lawan sahur. Sahur itu jam berapa? Ya anggaplah jam 3-an, jam 3 atau tengah 4 itu waktu nang beberkah. Kada kawal tengah malam nih antara maghrib lawan isya, di tengah-tengahnya itu tuh udah tuntung sambil maghrib. Nah di situ itu tuh bisa juga doa istijabah mau juga di situ antara maghrib lawan isya. Jadi doa napa kada kawal tengah malam maghrib berdoa sesudah sambil maghrib sebelum isya. Nah di situ berdoa dikabulkan Tuhan juga di situ tuh. Atau di malam hari ya jam 3 atau tengah 4 berdoa sudah dikabulkan Tuhan juga. Itu waktu yang paling abdal sudah lawan waktu yang paling berkah nih tetap. Nah, ada juga kan berdoa nih habis sambil maghrib nang ya orang lebih jam 7-an nih tetap. Nya isya jam 7 berapa masuk nih tetap. Nah anggaplah ya kurang berapa menit tak tengah 8 nih tetap. Di masa perapat kan jam 7 di masa perapat atau kurang 10 menit kan tangan depannya masuk isaknya lah. Nah di sebelumnya pokoknya jam 7 tenang berdoa sih tak. Insya Allah dikabulkan anak doa apa. Tapi sesuaikan keadaannya. Anak pintar belajar nih, anak pintar baru belajar kayak apa. Ada minta banyak dia mintakan anaknya apa supaya pintar dirinya dia Pak. Tapi anaknya kan mau belajar. Tapi nang penting dulu mau aja belajar itu dah. Nah kayak sini insya Allah nih calon gue pintar-pintar lah ini. Mau aja belajar, bujur-bujur belajar makanya. Nah, ini ada belajar ya berbelajar ini nih. Janganlah engkau tinggalkan akan dia, artinya jangan sampai kita kada tegawi. Maka bermula ilmu dengan mengaji itu dapat diperoleh dengan tinggi. Nah, bila orang tuh hendak dia tinggi martabat di sisi Allah, hendak tinggi martabat di sisi manusia menuntut ilmu. Lihat haji orang ambil ilmu tuh pasti dimuliakan orang. Lihat haji orang menuntut ilmu tuh pasti orangnya mulia. Lihat Allah berusaha komposi dan berkah menuntut ilmu juga mulia luar biasa.
Dati arwah guru Bakri luar biasa mulia sidin. Dati guru Juhdi luar biasa sidin mulianya di sisi Allah, di sisi manusia. Kenapa? Karena sidin mengaji, menuntut ilmu, beramaliyah nih. Nah, lakon arwah guru sakumpul tuh sidin jam 12 ke atas tuh ya kurang lebih jam 2 bangun sampai subuh ada guring lagi sidin. Sama guru Bakri itu ya juga, sama guru Juhdi itu ya juga, sama Datuk Kalampayang tuh ya juga, sama Syekh Samang tuh ya juga. Nah, sama si Abdul Qadir Jilani itu iya juga nih tetap. Nah, tuh orang dari ini jarang dulu lagi oleh. Nah, sedikit lagi. Dan ambillah hari yang baru, artinya masa muda. Ambil hari yang baru, artinya ambil masa muda nih kita nih. Anom kalau nih tak pula lagi enom nih. Karena kekuatan pikiran orang yang muda seperti yang dikata ulama, dengan kadar kepayahan diberilah barang yang dimaksud. Maka barang siapa menuntut kemuliaan, berjagalah ia pada malam hari dan akan masa muda. Apabila oleh ambil olehmu akan dia, awas bahwa yang muda itu tiada panjang ia, dan janganlah ia mempayahkan akan dirinya akan sebagai kepayahan, dan jangan ia melemahkan dirinya hingga putus ia daripada beramal. Tetapi sabarlah pada mencari ilmu, dan bermula sabar ini modal atau pangkal yang besar pada sekalian pekerjaan. Nah, ini pekerjaan apanya aja? Orang menuntut ilmu tuh sabar, orang mengerja bangun di tengah malam tuh harus sabar. Nah, ini lagi tampuri anom, ayo ambil ulihmu ya. Ayo ambil ulihmu ati gawi tampuri lagi enom. Nah, anom nih. Masih kepala 1, kepala 2, ada masih kepala 1. Dilihat nih nang alumnya nih nang masih nang kepala 1 nih kan dia kalau biasa bangun tengah malam nih. Dilihat muka nih pindah ada pindah lain dipandang pindah nang lainnya. Nah, berarti itu menunjukkan apa? Ada bangun di tengah malam. Pindah kepala 2 nih jadi juga nih. Orang yang bangun di tengah malam tuh lain apanya? Orang memandang orang yang bangun tengah malam tuh desa lain pandangannya. Berarti aja wibawanya tuh luar biasa. Memandang sekali dia mau hanya pindah ke wibawa. Orang tuh menuntut ilmu, bangun tengah malam terus jadi alim umpamanya nang saikomnya menuntut ilmu juga, tapi inya kada amalan bangun di tengah malam alim juga orangnya liati rupanya pandang besar lain pada nang saikom itu ya teh nang saikom timbul wibawa, nang saikom kada dia teh wibawa tuh bila dipandang tidak segan nggak itu wibawa itu tak disambat sangar orangnya iya kada disambat kada sangar ia tidak memberi takutan. Ya nih. Nah, kaina pulang telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama lam yahli kamalika wa adada kamalih. Ya Fatah ya Razzaq ya Alim, ya Fatah ya Razzaq ya Alim, ya Fatah ya Razzaq ya Alim. Allahumma razzaqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.